Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Dunsanak Minang Mustika Jaya nan ambo cintoi, basobok kito di video kali ko. Semoga dunsanak ambo nan ambo cintoi selalu barado dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Dalam video kali ko, kito akan lanjuikan ceramah dari Buya Ruskiman Saad manganai nasihat Imam Ghazali kapado muridnyo, di mano dalam video ko adolah nasihat nan kalimo, di mano Imam Al-Ghazali batanyo kapado muridnyo, "Wahai murid-muridku, apo nan paliang ringan di muko bumi ko?" Dan baaneka macam jawaban pulo. Mako, apo sasungguahnyo jawaban nan tapek? Mari dunsanak kasadonyo kito dangakan panjalasan dari Buya Ruskiman Saad tantang nasihat nan kalimo Imam Al-Ghazali kapado tarhadap murid-muridnyo, nan mananyokan apo nan paliang ringan di ateh dunia ko. Mari dunsanak kasadonyo kito dangakan basamo-samo. Nan kalimo, ado juo lai, Buya, Ustaz, ado. Nan kalimo lai. Alah, Ustaz, aponyo kalian nan paliang ringan di ateh dunia? Nan ringan kapehnyo, Ustaz. Oh, ndak itu nan ambo mukasuik. Si ringan-ringan, Ustaz, ndak itu nan ambo tuju. Gabuih, Ustaz, iyo ringan, tapi ndak itu nan ambo kandaki. Iyo tu sabananyo, Ustaz. Nan ambo mukasuik, nan paliang ringan di ateh dunia, maninggakan salat. Barek mangarajokan, ringan maninggakan. Kan lah samo-samo taraso di awak, ibu-ibu dan apak-apak tu ah. Iyo ringan maninggakan salat, iyo. Dek manggaleh tingga salat. Dek sibuk karajo tingga salat. Dek jadi marapulai jadi anak daro tingga salat. Enteng bana di awak mancari sabab untuak maninggakan salat. Padahal kito tahu yang salat tiang Islam. Salamo salat indak tagak, jan diarok fahsya dan mungkar akan habis. Satu-satunyo nan bisa mambuang fahsya dan mungkar di ateh dunia adolah malalui salat. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Tapi di awak ringan maninggakan salat. Labiah-labiah salat subuah. Salat subuah kan ado khusus tu dari Nabi manganai subuah jo ayam. "La tasubbud dik, fa innahu yuqizu lis shalah." Jan kalian sumpah-sumpahi ayam jantan, karano ayam jantan itu manjagokan untuak salat. Kalau di awak tadanga dek kito, kalau lah masuak jam 4 pagi, ayam kan bakukuak. Kukuak ayam tu baso awak tu, kukuak. Artinyo, ibu-ibu dan angku-angku, ansu-ansu lah duduak, karano subuah lah ampia masuak. Nah, jan sampai subuah mananti awak, tapi awak nan mananti subuah. "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha," kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duo rakaat subuah labiah tinggi nilainyo dari dunia dan isi-isinyo. Tapi bialah model itu bana kecek ayam, beko di awak lain jawaban. Tibolah jam 5 waktu subuah lah masuak, diulangnyo dek ayam bakukuak baliak. Kukuak. Ibu-ibu dan angku datuak, pailah maambiak uduak. Subuah lah masuak. Pian awak jawabannyo. Kukuaknyo ayam. Onde ayam, mato den sangaik takantuak, kato awak. Nah, sahinggo ampek tambah ampek jadi salapan, tambah duo jadi 10. Awak lah gaek talok juo dek setan, alah jam 7 sumbayang subuah. Jam 7 sumbayang subuah, ah, nampak pulo dek ayam. Kebetulan awak niniak mamak, awak pangulu, awak angku datuak, sumbayang subuah jam 7, nampak dek ayam, hanyo bakukuak dakek awak baliak. Kukuak, ondeh angku datuak lah kanai kutuak. Ka baitu kecek ayam ka kito. Ah, tandonyo ringan di awak maninggakan solat. Indak disasa kini nyo angku-angku, nyo ibu-ibu, sudaro-sudaro yang hadir, merajalela perjudian, perzinaan, perampokan, pergaulan bebas, dan sebagainya lah. Nan pasak-pasak, nan mungkar-mungkar itu, pembunuhan bagai. Ah, sebab benteng ndak ado, tiang ndak tagak, paga ndak badiri lai. A nan tiang tagaknyo, a nan paga nan badirinyo, solat. Kini itu nan tangga, itu nan tingga. Yang ringan kito maninggakan, apolah yang akan tarjadi? Oleh sebab itu, baliau manyampaikan kapado murid-murid, nan ringan adolah maninggakan solat, taraso di awak sampai kini. Dan hal itu ndak bisa kito cari alasan-alasan untuak tidak solat, a alasan. Kok ibu-ibu dapek juo lah alasan ciek-ciek. Ndak sumbayang, Bu? Indak. Baa kok indak? Awak datang bulan. Kok lai sabananyo batua lah tu. Tapi kok tibo di bapak-bapak, "Oh, Pak, ndak sumbayang, Pak?" Indak. A nan datang? Kalau ibu-ibu ndak sumbayang, bulan datang. Kalau apak-apak ndak solat, a nan datang? Nah, kan setan itu jo sagan. Ha, ko sadar awak, mangarati kito, insaf kito. Hanyo solat nan disuruah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kapado kito. Bilo awak ukua apo nan awak tarimo dari Tuhan, jo a nan kito agiahkan, ka alun manga-manga lai. Alun manga-manga lai. Iduang ciek sajo, antah jo a ka awak ganti, kuah. Jadi, oleh sebab itu, bia untuak kito, untuak istri, untuak anak-anak di rumah tanggo, jan sampai ado satu pun nan tidak solat. Jan sampai barek pulo di awak solat pado nan lain. Memang Tuhan mangecekkan, "Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Minta tolonglah kamu malalui sabar dan solat. Nan solat tu iyo barek, kecuali atas orang-orang khusyuk. Iyo taraso dek awak barek solat. Ado urang talok mamikua simin duo karuang tajujuang, tapi solat subuah duo rakaat ndak teteang, atok siang tigo kodi tajujuang, mugarik tigo rakaat ndak teteang, a nan ma nan ka bisa manjamin awak nanti? "Al-wudu miftahus shalah, as-shalah miftahul jannah," kato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wudu anak kunci solat, dan solat anak kunci sarugo. Salamo solat indak tagak, jan diarok sarugo nanti ka tabukak bagi awak. Ah, pandai manarimo nikmat Tuhan sabanyak itu, tapi solat indak takarajokan. Demikianlah dunsanak kasadonyo, lah kito samo dangakan, lah samo kito caliak. Silahkan dunsanak bapandapek, silahkan dunsanak mambari komentar. Tarimo kasih ateh sagalo paratiannyo, mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.